Ci kok liu ngibur lah. Ring guni. Sekarang, sekarang, Bos. Jos, Bos. Wes sesiu rupiah. Dolar tuh. Anu génong di sesiu rupiah. Rupiah. Wéh, seliu kan makin di ruang kali ya. Né drama anak jaman pidan, jani nak sing ada drama, kalau siu rupiah tuh pidan magang. Tapi itu gedé saja pidan harga. Tapi wah, drama gong. Drama. Jadi kéné sih cara orang usaha gelah kan nak bo pikiran gelah buat penghibur. Nah, jani fisik gelah ci, dingeh gelah ci, tapi tukang pijit koné. Nama kayu mesti buka jadi nyak sekal. Mesti betul pijit nih. Aduh, aduh, aduh. Pencening kan, suécan sih, suécan. Oh, dah, dah. Oh, jani kéné, dingeh gelah ci tukang demen mijit. Ah, yén sing kéto, pecah lah ini ci, ya. Pijit lah, mak sing sana lah, Til. Ai, ya, ayah aja lah. Ketengahi lah usaha. Bangun ketengahi, ci ngoyong ringan lah. Manyuh rusak kan. Lu aku peron-peron, aku jak ngoco kan, lu aku ngayah, aku jak kahan, ini ngayah, aku jak peron aja. Ini yang kata Nabi Rajo, kursi mau apa? Dirajo yang sakit mau. Terus pijat tuh. Terus pijat. Iya, pijat berarti. Yang nunggu kami puyang. Ya, ini. Wah. Masih belum nih, raja geblus. Sini mulai negak itu. Ya, ya, sini negak. Yang negak itu aja pijit coba siang. Singa sana lah, tadi. Kan bentar ikut yang negak itu. Kemudian yang pijit dia. Kurikum negak itu jangan ada yang ngapain nih. Aduh, ini kan tidak. Sira ini kan aku muda. Jangan koné. Ini apa kata nih? Harapan sayang sendiri bapak gelah, dek, dek. Ayo, ayo. Masih rupiah ini, desa kayak masjid siap. Yén sing rupiah nambah ke dolar, kurang dolar terus. Ini pedagang kopi payung laku kene di pantas, pijit si bro. Maklum naik. Wah, saya lunga. Saya lunga ke Padang Galak. Makan kali jagung. Tadi dong saja pijit si bro ya sini. RDD yang TDN royon tune. Dan lo pijitan ci emas pada gelaro. Kalau lén aja pijitan di Padang Galak sing mak iya gue. Yang itu lah yang gedé bayu gue. Mau baca. Yén tiang mrika ke Padang Galak, masuk kencang keluar lemes. Yén gelah mau pijit ya, kan akurat sarapé bagus. Yén ditu gelah teteh gunung Dado gelah nu gedé bayu. Becik itu tuh gunung di Maluku. Gunung Susu tuh, Gunung Susu, atasan. Bene, bene ya gelah, gelah manyah itu. Sumbung manyah, gelah udah ngijit, banyak deh coba. Los, yén di Padang Galak sekuilda mah. Kalau di sekuilda, sekitar wilayah Dada. Ada bupati, kok keberangan bupati genting. Buka paha tinggi-tinggi. Dua sih bupati lagi, Bu. Ada sekawan gitu. Pak. Nggih. Jani, kira zaman jani sebenarnya bisa berapa? Waduh. Dewa, dewa. Ini raja sam-sam ini. Ini, Pak. Jani di Sunyo Negara, itu. Gelah dadi raja. Walau yang sebilang ngarayu nak lo tolak. Ya, sebilang lemas, ini sugih gelah. Ya, sugih, apa aja sugih tuh. Itu meranang sih. Aduh, pelit niki, parah tuh, ngapa sih udah? Siu, ya, dia kan 1 juta, Bang, lah. Teko makan kan, BG. Coba tiang ajak cukup lali. Tuh, ingat biji ngelah rahasia, adi sing urip lah. Aja jadi kene. Ujan tuh sangat, nah. Dedemenan gelah aja. Pipis liu. Demen gelah ceki. Oh, oh. Pokoknya kadang kalau bang ceki ngajak nih. Ai, gelah anu aneh. Weh. Iya, itu demenan gelah tuh. Yang mau sing mau. Itu nomor satu, ya. Ayo, apa? Iya, iya. Hah? Jatuh tinggi. Hah? Tapi lo. Ya, anak, anak, ya. Anak saya. Iya. Oke, ini nanti barang ini. Nah, ini, ini. Awak cuma minum, minum aja. Ah, mana apa demen ini, nak lu bahasanya. Ini jadi zaman bidau nih, yang mau beli satu gini-gini, dua gini-gini, berjelas gini-gini. Tuh, kadang tuh, sing ada gelas, teman bidau kele ya, kan? Makin iki kalian kele. Oke, tuh. Jam sepan si bos naya sing. Jam sepan ke tuyul. Santuh, eh. Lah, sing ayo. Ini betul saja, mau pengetel, bos, ya. Dan terus ngenten, no. Pang pancur, jadi jangan udah lagi, ini sengaja. Eh, apa nih, apa tak saja apa nih? Tak bohong, malu. Masih ngelantur, tuh, kalau nya. Ah, bodoh. Iki mapan. Yén umur nang pemasae. Nah, mapan cabang kan beda. Yén pendapat boleh sama, tapi pendapatan tak sama. Nah, bener, Sir. Nanti mau keluh itu pesu, nah. Kok ada luasan, ini oleh pesu ini suka. Ya, banyak sih. Kocok lu marah kayak bisa. Oh, terus. Ayo, udah. Aduh. Ada kene kok. Sino ingat pipis Yukto. Nggih. Ya, sing isi. mengganggu. Dia marah pada tanggal 1. Dia tanggal 1, sing, sing sajan Paman. Telah demen-demen ajak para kebelah. Mengganggu, gitu. Lep-lep mangidep. Udah rasa satu Paman sing main ke puri, Pak. Jani adi rasa, tengah asa bumi telah di Sunya Negara Paman. Nah, doang bumi di Sunya Negara, di Wonogiri. Sing sajan tangkil-tangkil mengganggu. Ada tak kamu? Demen gelah ngalah jam-jam. Ngecuang gelah.